13 jaor en mien hobby is korfbal. Ik bin Fleur van Melick, ik bin 13 jaor en mien hobby is danse. Ik bin Femke en ik bin 14 jaor. Mien hobby is danse. Veer höbbe noe ós eige hobby's al gezeen, mer veer höbbe ouch nog ein gezamelike hobby. Jao, zinge mèt vastelaovend. Mer natuurlik höbbe veer toch nog ein hobby? Jónges kieke! Kómp geer ouch mei nao 't TVK? Jao, leuk. Wao geit 't leedje eigelik euver? Euver óch. Jao, zölle veer gaon? Wach, stop effe. Ik kin vanaovend neet d'rbie zien, want ik zit in de Topklas Musical en ik heb vanaovend ein veurstelling. Mer ik gaon nog waal effe mei oetzwaaie, huur.